Mulungu Kumamuyesa. Nthawi zina azizichitira Yekha Umboni. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh pamene timagawana mawu a Mulungu, koma osati kungogawana ayi, koma kuti mawu aja tikagawana tiatenge tikapondese doti. Akhale china chake chimene chikugwira chikupanga kanthu kena kake moyo mwathu. Ndipo lero tikugawana pamutuona kuti Mulungu Kumamuyesa, nthawi zina azizichitira Yekha Umboni. Mawu athu tiatenga kuchokera pa Mateyu 14 ndime ya 22 kenako 25 mpaka na ndime ya 33. Madzulo omwewo Yesu adalamula ophunzira ake kuti alowe mchombo asogole kupita kusidya pamene iye akuwuza anthu kuti azipita kwawo. Mamawa kukalimbu Yesu adaza kwa iwo iye ali kuyenda pamadzi. Pamene ophunzira aja adamuona akuyenda pamadzi anaopsedwa nati, "Ndi nzukwa!" Ndipo anayamba kukuwa chifukwa cha mantha. Koma nthawi yomweyo Yesu adawuza kuti, "Khazikani mtima pansi, musaope, ndine." Apo Petro adati, "Ambuye, ngati ndinudi tandiwuzani kuti ndibwere kwa inu pamadzipo." Yesu adati, "Chabwino, bwera." Sono Petro adatuluka mchombo nayamba kuyenda pamadzi kupita kwa Yesu. Koma ataona mmene ikuombera mphepo anachita mantha nayamba kumira. Sono adafuwula kuti, "Ambuye, pulumutseni." Pompo Yesu adatambalisa dzanja nkumugwira nati, "Iwe wachikhulupiriro chochepawe, udakayikiranji?" Pambuyo pake awiriwo adalowa mchombo muja, mphepo nkuleka. Apo amene anali mchombo muja anamugwadira Yesu nati, "Ndithudi ndinu Mwana wa Mulungu." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, kodi mukamawerenga Baibulo mwachizindikira ichi chona kuti Ambuye Yesu ni munthu osavuta? Ambuye Yesu pena pake ukampempha chinthu amakuvomera nacho mosavuta ngati kuti atonama. Petro wangofunsa, "Ambuye, ngati ndinuyo mundilole ndiyende pamadzipo." Wanguti, "Chabwino, bwera." Wina wake anamuwuza bona kuti, "Ambuye Yesu, ngati mufuna mutha kundichirisa." Anamuwuza kuti, "Ndikufuna, chira." Nthawi zina chite matenga Ambuye Yesu ngati kuti ndi wovuta wina wake amene kuti akumve zimakhala zotina kuti uchite kuvutikira. Koma Ambuye Yesu zake savuta nazo kwambiri, uko tangodusako. Koma nkhani ili pano abale, tiyambe chonchi. Mukumbukira kuti Satana siku lina anamtenga Ambuye Yesu pa Mateyu 4. Yesu atangobatizidwa kumene Satana anamtenga kupita naye ku chipululu. Kumene anakampasa mafunso atatu. Atapereka jeso lachiwiri loti aziponye pansi ndipo Mulungu azatuma anjelo kuti amuwake. Yesu anamuyankha kuti, "Usawayese Ambuye Mulungu wako, usamutengere Mulungu wako kokamuyesa." Mawu amenewa akhristu timagwirisisa nthawi zina. Ndikumatenga kuna kuti Mulungu osamtengera kokamuyesa. Mulungu alibe chibwana. Olonga kale niwe munthu akakuza kuti usandiyese. Ndikuti munthu amene ndopanda chibwana. Ndiye mantha amene ona kuti usandiyese, usamuyese Mulungu. Chimenecho chimabweretsa mantha moyo mwathu. Koma lero mutu wathu tikunena kuti Mulungu Kumamuyesa, nthawi zina azizichitira Yekha Umboni. Mawu amene tawerengawa akuti Ambuye Yesu amayenda pamadzi. Petro powaona akuwuza kuti, "Ambuye, ngati ndinu mundilole ndibwere kwa inu pamadzipo." Apa tikuona kuti Petro akumuyesa Ambuye Yesu. Akumuyesa Ambuye Yesu ndithu. "Ngati ndi inu mundilole ndiyende pamadzipo." Ndipo Ambuye Yesu sakumuchera mtima, kuti bwanji ukufuna kundiyesa, koma akumuvomera, "Bwera." Ndiyetu che Petro atangomva kuti bwera, nthawi yomweyo kunyamuka
kupinda trouser yawo, kupempha anzake kuti ampase njira aduse, kuyenda mwapenda mu bwato muja mpaka kusika mboti muja, kukafika pamazi paja cha. Uyo Petro kuyenda pamazi paja cha. Ndiye maendedwe yake kuti kumachita kuyenda ngati kuti kumachita kukhala ngati kuti chilipo chimene akuzembera, kapena ngati kuti akupondapo paminga kuli kuopa kuna kuti kuma kodi zikutheka. Komabe mastepe awiri atatu Petro anaenda. Petro anamwesa mwana wa Mulungu. M'Baibulo mumpezamo anthu ambiri amene adamwesa Mulungu, ndipo Mulungu anachita zimene iwo adanena. Chauta mukapanga chakuti ine ndizapanga chakuti. 2 Samuel 15:8 mukapeza ponkhani ngati zimenezo. Tikuvomereza pano kuti Mulungu nthawi zina safuna kumuyesa. Mulungu safuna kumukayikira ayi. Mukukumbukira nkhani za achina Zakariya, ananseka pakamwa chifukwa chomukayikira Mulungu. Pali anthu amene anapasidwapo chilango chifukwa chomukayikira Mulungu. Pali anthu amene analangidwa ndithu chifukwa chomuyesa Mulungu. Aisraeli analangidwa mchipululu chifukwa chomuyesa Mulungu. Exodo 17:2. Komano chimene tikufuna kuti inu ndine tiunikire nchakuti nthawi zina Mulungu amakonda kumpasa mayeso. Nthawi zina Mulungu amachita kupempha mayeso. Tengani Isaiah 7:10. Akuti chauta adalankulanso kuzera mwa mneneri Yesaya kuti upemphe chizindikiro chilichonse kwa chauta Mulungu wako, chikhale chozama ngati manda, kapena chachikulu, kapena chachitali ngati mlengalenga. Kumuyesa Mulungu. Mulungu mwini wake kuchita kupempha ndi yese. Chifukwa chani Mulungu amalolera mayeso ngati amenewa? Mulungu nthawi zonse sapanga chinthu chopanda chifukwa chokwanira. Amafuna nthawi zonse kuti anthu ake akhale ndi chikhulupiriro mwa iye, ndipo amachita chilichonse kuti anthu aja aziwedi kuti iyeyo ndiye chauta wamphamvu zonse. Pa chifukwa chimenechi nthawi zina amalolera kuchita zinthu zodabwisa mcholinga choti aliyense aziwe kuti palibe Mulungu wina koma Mulungu yekhayo basi. Mukumbukira nkhani ya Anamani kuti anazindikira mapeto azonse zona kuti kulibe Mulungu wina koma chauta yekha. Mulungu nthawi zina amafuna kuti anthu amuyese. Ngakhale mukatenga Salimo 34:8 amanena kuti yesani ndipo muzaona kuti chauta ndi wabwino. Ngodala munthu amene amathawira kwa chauta. Kwa ife akatolika, kwa ife akhristu, titakunena kuti mpingo wathu nthawi zina umamuyesa Mulungu. Ife akatolika. Apa ndikati kumuyesa sindikutanthauza kuti kufuna kumulakwisa Mulungu ayi, koma kuti kumpasa mpata Mulungu kuti ntchito za manja ake zimuchitire umboni. Kumpasa mpata kuti ntchito za manja ake zimuchitire umboni. Pamene mpingo ukufuna kuti umutchule munthu wina wake kuti ndi woyera, umapanga mapemphero kwa Mulungu kuzera mwa uneneri wa munthu amene uja, amene wamakhala ngati mayesero kwa Mulunguyo. Komanso kumakhala ngati kumuyesa Mulungu kuti achitire umboni mtumiki wakeyo. Salimo 86:17 akuti mundionese chizindikiro chakuti mmandikomera mtima, kuti odana nane achite manyazi. Mpingo wathu popanga mapemphero ngati amenewa umafuna kuti Mulungu achitire umboni mtumiki wakeyo kuna kuti uyudi ndi mwana wanga wokondeka. Ndiye lero ine ndikuti nanunso Mulunguyo muyeseni lero. Mulungu kumamuyesa nthawi zina azichitira Yekha Umboni. Ulaliki umene ndikupereka chifukwa chena kuti ndazindikira kuti akhristu ambiri chifukwa choti ali ndi mantha omuyesa Mulungu, chifukwa chena kuti amaopa kumuyesa Mulungu, poopa mawu chena kuti wosandiyesa. Pa chifukwa chimenecho akamva mawu a Mulungu amaopa kuatengera pa ground. Ambiri mwa inu mawu a Mulungu maopa kuatengera pa ground. Chifukwa chani? Mukuopa kumuyesa Mulungu. Mukuona ngati mukhala ngati mukumuyesa Mulungu ndi mukuopa kuti Mulungu adzamkukwiyirani. Pali nthawi zina pamene ife akhristu mwina poopa kumuyesa Mulungu timakhala ndi mavuto ndithu,
ndikumavutika ndithu, ndikumasowa mtendere moyo mwathu. Pali nthawi zina zimene ifeyo timadwala matenda akayakaya, ndipo timaona ngati kuti kupemphera kwa Mulungu ndikungomuyesa Mulungu ndi atangoti kuirapo. Timaona ngati kuti Mulungu atilanga koopsa. Komatu Mulungu nthawi zina amakukantha ndi vuto ncholinga choona kuti kuzera mukuvutika kwakoko aonese ulemerero wake. Mukumbukira nkhani ya Lazaro mmene anamwalira, Ambuye ananena kuti uyuyu Mulungu akufuna aonese ulemerero wake. Iniyo mwankumbukira uja osapenya uja amene anthu adafunsa kuti kodi anachimwa ndi iyeyu kapena makolo ake. Ambuye anati iyeyu anabadwa chonchi ncholinga choti kuzera mwa iye Mulungu aonese ulemerero wake. Ndipo Mulungu aonesa ulemerero wake pakumuchiritsa munthu uja. Inunso muyeseni lero Mulungu. Kumamuyesa Mulungu nthawi zina azizichitira Yekha Umboni. Nthawi zina ntchito za manja ake zizichitira umboni. Pali zinthu zina mwina munachita chifukwa cha kufoka kwa umunthu wanu. Mwina inuyo mu mtima mwanu mumayesesa kupiripita umundumu kuti muchite zinthu zolungama, koma umunthu wanu umaposa mphamvu za mzimu wanu. Anthu ona nkumaganiza kuti mmachita dala, ndipo ngati kuti zimakukomerani. Mwadwala anthu nkumati zofuna. Mawu okhaonena kuti zofuna amakupangisani kuti ngakhale pamaso pa Mulungu muziopa kukamuyandikira, kuti mwina nayenso Mulungu akandinena kuti zofuna. Mwina mapemphero anga kukakhala ngati kumuyesa Mulungu kuntokosola dala, kuti zinthu ndimachita ndekha ndiye pamene zandivuta ndikathamangireno kwa iyeyo akandiuza kuti chani zofuna. Lero ndikuti musaope, muyeseni Mulungu. Muyeseni lero. Petro anamuyesa ndipo zinatheka kuyenda pamazi. Inunso Mulungu kumamuyesa. Nthawi zina ntchito za manja ake zimuchitira umboni. Akuoneseni mmoyo mwake kuti palibe munthu amene angamubloke, ndipo palibe kanthu komulaka. Akuoneseni mmoyo mwake kuti posayang'anira zimene inu mwakhala mukupanga, iyeyo amakukondanibe. Azichitira Yekha umboni kuti ndi tate wachikondi. Azichitira Yekha umboni kuti safuna kutayapo ndi mmodzi yemwe mwa amene anampasa mwana wake. Muyeseni lero, nthawi zina naye azizichitira umboni. Afarisi ndi anzawo amamuyesa Ambuye Yesu. Nthawi zina anambweresera mzimayi wogwidwa ndi chigololo, mukukumbukira, kuti amuyese. Ambuye Yesu sanazinyumwe, sanawoze kuti zanuzi zindipanga nawo zisandikhuze. Anayigwira ntchito ija yompulumutsa mayi uja. Ndiye ndikuti nanunso muyeseni lero. Nthawi zina azizichitira Yekha umboni. Chimene ndikufuna kunena pa ulaliki uno ndi chakuti akhristu Mulungu tisamamuopere kutali ayi. Mulungu tisamampangire mayankho. Mulungu tisamamumveke mayankho a anthu. Chifukwa anthu mayankho awo amakhala impossible. Mayankho amakhala zako izo. Mayankho amakhala kuneza dala. Mulungu sampasa mayankho amenewo. Dokotala atakukuuzani kuti matenda anuwa ngosachizika, muuzeni mwachimvekere kuti chabwino ngosachizika, izo mwanena ndinu ndipo ndamva. Koma ndikamachoka pano ndikupita kwa Mulungu ndikamve kuti nanga iyeyo akuti chani. Kodi nayenso akandiuza kuti matenda anga ngosachizika? Koma kawiri chimene timachita anthufe ndi chani? Dokotala uja akalankhula akatiuza kuti ndalephera, ndi kukhumudwa kupita ku nyumba kumakalira, haya ine basi uno ndi ulendo. Kodi Mulungu mwamuyesa? Muyeseni lero. Nthawi zina azizichitira Yekha umboni. Mulungu yemwe adanena kuzera mwa mwana wake kuti chilichonse chimene muzapemphe m'dzina langa ndizakupasani. Limeneli ndi lonjezo, ndipo ife tikuziwa kuti Mulungu saphwanya lonjezo lake.
nanga chovuta ncha kukamuza Mulungu kuti Ambuye kumbukirani lonjezo lanu, ine lero m'dzina la mwana wanu Yesu Khristu ndikukupemphani kuti mundisinthe makhalidwe anga oyipawa. Kodi inu muona ngati Mulungu angakukanireni? Olo mayi anu atakunenani kuti iwe ndiwe mwana wokanika, osakhumudwa. Kodi Mulungu anenaso kuti ndinokanika? Hayi, chifukwa chozidwa kuti iwo ndokanika, anthu ena anguvomera moyo olowerera, angozitaya basi nkuvomerezana ndi anthu amene amawanenaja kuti anzoona ine ndinokanika. Ndiyedi umakhala okanika, ndipo umakhala chizete cha munthu, ndipo umaoneka munthu olephera. Umango asangalasa anthu aja chifukwa zimene iwo amanena zija zapherezera. Amaoneka ngati alosi, amaoneka ngati aprofeti, atakuyamba chali chifukwa cha iwe. Ndinalosera iwe kuti ndi munthu opanda ntchito, lero tamoneni ndi opanda ntchito. Ayi, kodi nayenso Mulungu wakuwuzani kuti ndinokanika? Mukungwenera kumuyesa. Muyeseni azichitira umboni. Kumuyesa kumene timamuyesa Mulungu, iye amakuvomera ncholinga chona kuti tikaona zintchito zake zazikulu zimene iye wachita kuzera mwa ife moyo mwathu, ifeyo tiphunzireno kunkhulupirira. Tikaona chikondi chachikulu chimene iye wationesa, nafe tiphunzire kumukonda. Tikaona zozizwisa zimene wapanga moyo mwathu, siku lina tikazakumana ndi vuto lina, tisazataye nthawi nkuthawira malo omwe kulibe kuchitetezo, koma tizathawire kwa iye amene anena kuti bwerani kwa ine inu nonse amene muli olema ndi othodwa, ndipo ndizakupasani mpumulo. Pitani kwa iye amene anena kuti sindinabwerere anthu olungama, koma ndinabwerera anthu ochimwa kuti atembenuke mtima. Amayi Mariya anamuyesa Ambuye Yesu, wathera vinyo. Yohane 2. Ndipo Yesu anakhala ngati watutumuka nazo. Amayi, tsopano muti nditani, nthawi yanga sinakwane. Ambuye Yesu anasandutsa madzi kukhala vinyo, sanawinye. Anthu adasangalala ndi kutamanda Mulungu. Inunso lero musamavutike ngati kuti Mulungu kulibe. Musalirire mu mtima mwanu ngati kuti mulibe kothawira. Lirirani kwa Mulungu, ndipo mu nthawi yake azakuyankhani. Dikirani modekha, chifukwa chipulumutso chanu chili m'manja mwa Mulungu, ndipo chikubwera. Mawu ake tikuti muyeseni lero kumamuyesa Mulungu, nthawi zina azichitira Yekha Umboni. Pamene mukumuyesa Mulungu, musamuyese ngati kuna kuti iye uja angopanga chinthu chija inu muli manja lende. Ayi, kawiri tikamamuyesa Mulungu tikhale kuna kuti Ambuye ndili ndi chiphiri chili ukuchi chimene ndikufuna kuti ineyo ndichikwere, koma mphamvu zokwerera ndilibe. Koma ineyo mukandigwira zanja ndilikwera phiri limeneli. Ndi mamuza kuti Ambuye ndikuliyamba kulikwera phiri, ndikuliyamba kulikwera, inuyo mukhale nane, ndipo ndikukhulupirira inuyo munithandiza. Choncho kuzera mukumuyesa Mulungu, makhala kuti mukumuyesa kuna kuti Ambuye ndikufuna kuti inuyo mupange kampani ndi ine, mupange partnership ndi ine, tikhale awiri tipange ichi. Mukakhala kuti inuyo muli ready kuzipereka kwathunthu, mukakhala kuti inuyo muli ready kuchipanga chinthu cha mtima wanu wonse, mbali naye muli ready kumukhulupirira Mulungu, Mulungu amakutengani ndipo amakuyendesani. Kaya ndi paminga mumalowa paminga paja ndikukatulukira mbali na ija, anthu nkumadabwa kuti uyu watuluka bwanje apa. Kaya ndi mavuto, kaya ndi muchigwa cha imfa, umalowa mmene muja ndikukatuluka mbali na yake ija. Sikuti tikena kuti muyeseni Mulungu ndi kuti Ambuye tangu ninyamulani mukandiponya mbali na ija. Iweyo Mulungu akufuna kuti akuonese kuti mphamvu zimene zili mwa iwe ukazilumikiza ndi chifundo chake, mphamvu zili mwa iye akupangira zinthu zozizwisa. Petro tu analimba mtima kuti ayende pamazi paja, chifukwa chona kuti Yesu anena kuti ndine. Yesu anena kuti ndi Yesu. Chonjo amaziwa kuti nditayende ndine, koma ndiziyenda ndi mphamvu za Ambuye Yesu. Ineyo moyo mwanga ndadusapo malo amene sindimayembekezera kuti ndingaduse, koma ndinamuyesa Mulungu. Ndinamuza kuti Ambuye, ngati inuyo
ndi amene munandisankha kuti ndizipanga izizi, ndikufuna ndipange ichi, ndikufuna ndipange ichi, ndipo ndikufuna chitheke. Inuyo musagane nane, musagane nane. Mulungu amamva kukoma kumuona mwanake amene akuchallenja kuna kuti Ambuye ineyo ndikuziwa ichi chingakhale chikuoneka chachikulu ndi inuyo ichi ndipanga. Davide anampha Goliati ndi mwala umozi, mwala weniweni. Muyeseni Mulungu. Nthawi zina yekha azizichitira umboni. Munali ndi ine Elizeo bambo Nthalika, zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakuthokozani abale. Ulaliki wathu walero koyamba ndinawupanga chaka cha 2007.